Un consejo para las madres que están en el público: si van a regalarle un globo con helio a sus hijos, procuren que sus hijos no se lo traguen, porque si no terminan hablando como Alejandro. ¿Qué tan hasta el culo será la comedia venezolana? Que Alejandro es lo más gracioso que salió después de Hugo Chávez. Alejandro es tan muerto de hambre que va al cine a hacer ruido para que le tiren canchita. Caso. Alejandro estuvo un año en Alcohólicos Anónimos. No lo teníamos de comediante borracho, pues nadie sabía que era comediante. ¿En qué se parece Alejandro a un borracho en rehabilitación permanente? En que aún es alcohólico y aún es anónimo. Según la red de Alejandro, inició en la comedia desde el 2012. Entonces, ¿en qué se parece la comedia de Alejandro a Josema? En que del 2012 al 2023 ya no crecieron. Alejandro tiene un disco llamado Skill. Está en YouTube. Tiene 5 temas. Y si ganara un premio, sería el disco con más canciones que reproducciones. Así es, Alejandro lo ha intentado todo, en el teatro, en la música, en la comedia, y todo falla. Es tan fracasado que le da lástima al equipo Rocket. ¿Cómo será de muerta de hambre su familia de Alejandro que se pelean a propósito para luego tragarse su orgullo? Yo tengo una poesía. Tu música suena bien hasta las huevas porque está para el tacho. Aunque es bastante llamativa como esa posturita de Carlos Cacho. Y viste que tiene una hora de reproducciones en Spotify y dijiste, ah, su macho. Pero eso es porque tu mamá pone tu música de fondo mientras me la cacho.